puasa argani akasitu horon mamuka naik di onan panyabungan na adong di Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara di hari Senin tanggal 12 bulan 4 na salpu. Manomu bulan puasa argani akasitu horon mamuka naik di onan panyabungan na adong di Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara di hari Senin tanggal 12 bulan 4 na salpu. Sadari adorang so puasa dope nga mamuka naik argani situ horon di onan panyabungan lumobi argani jagal lobu dohot jagal horbo. Di hari nasalpu argani jagal lobu dohot horbo holan 120.000 dope sakilo. Halai arganai naik magabe 150.000 sakilo. Hatoranganon di pasahat Amang Abdul Rahim Nasution pertiga-tiga jagal di onan panyabungan. Di dok nasida somaldo naik argani situ horon madapoton bulan puasa. Saat ini bang berapa bang per kilo? 1 kilo 150.000. Kalau tulangnya tulang 120.000. Sebelumnya bang harga dagingnya berapa bang? Harga dagingnya kemarin 120 kemarin bang. Aletung penek argani jagal tong godang aka masyarakat na manuhor jagal horbo dohot jagal lobu. Dang holan argani jagal dohot do argani lasiak naik 30.000 gabe 60.000 sakilo. Sian Mandailing Natal, Toba TV, Mabari Tahun.